Kei te whakarewa whakatewhatewhatanga ngā pirihimana whai muri iho i te taenga atu o tētahi pēpi 16 marama te pakeke ki te hōhipera tamariki he kino ngā wharanga ki tōna ūpoko me tōna tinana. E ai ki ngā tākuta o te hōhipera o Middlemore nō Howick te pēpi nei, ā, 16 ngā whatinga kōiwi ki ōna rara, ōna waewae, ōna ringaringa me tōna angaanga. Kāre anō ngā pirihimana kia hāmene tangata, engari ko te mea uruhau kē e hoa mā ka piki anō te ora o te pēpi nei. Kei raro ia i te kaitiakitanga o Oranga Tamariki i tēnei wā.